Trotoarnya masih bagus, jadikan pasar. Yang di sini naik ke atas, ada akang ka seng? Bisa bikin ya, trotoar jadikan pasar. Sedangkan trotoar itu berfungsi untuk orang berjalan kaki. Katong di sini jadikan masuk ke dalam. Ada akang berpikir ka seng? Pantai Losari itu terminal, trotoar jadikan pasar. Orang mau berjalan di mana? Di jalan. Semua jadikan trotoar ini. Kalau trotoar, trotoar saja. Berarti dong punya kebijakan ini seng itu, sesuai kebijakan ini seng ada logika berpikir sadiki. Yang pemerintah ini semua mau duit. Cuma Kamu 20 kawalinya. Kak, kawalinya 20. Ini kawalinya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.